Helo a chroeso I fideo ar Audioboo. Pwrpas Audioboo yw I recordio clipiau sain. Yn syml, mae fel sianel YouTube, ond taw clipiau sain sydd yno yn hytrach na fideos. Mae e'n rhad ac yn ddim, a gallech chi gael Audioboo ar eich dyfais iOS, neu ar Android, neu hyd yn oed ar-lein. Mae e'n gwbl rhad ac yn ddim. Felly, wedi chi naill ai fynd I Audioboo ar-lein neu I lawr lwytho'r app, a gorwch yr app. Jyst yn I wneud ar yn iPad I fan hyn. Beth fydd angen I chi wneud yw I greu sianel eich hunan. Dwi wedi creu sianel yn barod, felly dwi jyst yn mynd I fy mewn i'r sianel hwnnw. Beth welwch chi ar eich iPad chi yw rhywbeth tebyg I hyn. Os ewch chi i'r top ar y chwith yma, fe fydd yn galluogi chi fynd I sign up, a wedyn I gyfrestru, I register fan hyn. Dwi'n mynd I glicio ar sain in, gan fy mod I wedi cyfrestru'n barod. Felly, dyma fi mewn yn fy nghyfrif I fan hyn, sef eDdysg Preseli. Beth dwi am wneud yw I recordio sain. Felly, byddwn ni yn yngwersi, a felly am recordio tystiolaeth o blant wedi gwneud rhywbeth, neu unrhyw beth dwi'n dymuno fe fod. A sylwch chi wedyn, wastad ar y gwaelod ar y chwith fan hyn, mae yna fotwm record, dwi'n clicio arno fe, a dwi'n mynd I recordio'n llais, a ymddiriadau os fydd y sgrin yn torri mas am eiliad, ond dyma ni, a mae fe'n rhoi, mae'n cyfri chi mewn 3, 2, 1. Helo a chroeso I fy sianel Audioboo. Dyma app gwych ar gyfer unrhyw waith llafar. Dyma ni no mewn ymddiriadau eto am dorri ffwrdd fyna. Felly fe nes I gwasgu'r bwtwn record a wedyn stop record, jyst am brofi chi na bod hwnna wedi recordio. Dwi'n I glicio ar y botwm play fan hyn. Helo a chroeso I fy sianel Audioboo. Dyma app gwych ar gyfer unrhyw waith llafar. Felly fel y welwch chi, mae e wedi recordio, ond ar hyn y bryd mae e dal yn sefyll ar y ddyfais ei hunan. Mwyn cael hwn I fyny, bydd angen I fi I glicio fan hyn ar Publish. Felly dyma ni, mae eisiau fi roi enw fe, felly wedai am y tro enghraifft Audioboo. Mae croeso chi roi wedyn disgrifiad neu hashtags. Mae'r hashnodau yma'n ddefnyddiol. Nawn ni esgus am y tro fy mod i'n gweithio gyda dosbarth 10p, neu felly taw llafar, gwaith llafar yw e, neu testyn penodol. A wedyn clicio ar upload, a dyma fe'n syth nawr yn lan lwytho i'r cwmwl. Beth mae yna'n galluogi fi wneud yw I weld y boo yna, y clips a yna, neu glywed e unrhyw le. Gallwn ni fod ar yngluniadur, ar gyfrifiadur, ar iPod Touch, ar unrhyw ddyfais, gallai fe'n ffôn. A jyst I brofi hynny, dwi'n mynd I fe mas o'r iPad yma am y tro, dwi'n mynd I meiddio, a mewn I Google, a beth newn ni wedyn yw I fynd I Audioboo ar-lein. Dwi'n jyst mynd I roi mewn yn Audioboo, dwi'n mynd I roi eDdysg Preseli mewn yn syth, gan taw dyna enw'r sianel. A wedyn newn ni fan hyn yn syth I Audioboo eDdysg, gobeithio. Newn ni draw pigo fel lan yn gloiach, dyma ni. Felly dwi ar-lein ar fy ngluniadur. Dwi'n mynd I audioboo.fm, a dyma fe fan hyn. Na I glicio ar play I brofi chi. Helo a chroeso I fy sianel Audioboo. Dyma app gwych ar gyfer unrhyw waith llafar. Felly dyna fe, mae'n cymryd eiliadau, mae'n mynd yn syth i'r sianel, ac o fewn y sianel na wedyn rydych chi'n gallu rhannu gyda pobl eraill. Beth welwch chi mewn fan hyn yw nifer o'r boos yma. Rydyn ni wedi recordio'r wythnos hon yr enghraifft yn ein gwersi. Os cliciau fan hyn, dyma un o wer Saesneg. Felly dyna enghraifft yn ogystal am y rai o ddeiryddiaeth yr enghraifft. Dysgedd llawer yn y galwad Skype, fel bod masnachdig yn gwneud gwahaniaeth mawr.
A beth bynnag chi'n dymuno fe fod. O fewn yr ysgol, mae gennym sianel gyda'r ieithoedd tramor modern, Ffrangeg yn benodol. Dyma rai fan hyn. A ni dreul hon. Pendant le grande becan, je suis allé en Italie avec mes copains. C'était cool car j'ai visité. Dyna waith blwyddyn 8. Mae hefyd sianel gyda'r adran Sbaeneg sydd wedi bod yn arbrofi. Practico algo tipo de deporte cada día. En mi tiempo libre practico al ciclismo cada fin. Ac yn y blaen, mae yna hefyd sianel gyda'r adran gerdd. Demi. Felly fe welwch chi amrywiaeth o esiample o sut i ddefnyddio Audioboo yn gyffredinol i chi ddisgyblion. Mae fe'n ffordd o wrando ar eich gwaith llafar chi ac i wella fe. Mae'n bosib hefyd i bobl i hoffi eich gwaith chi, i chi athrawon. Mae'n bosib wedyn i rannu y bŵs na yn ei hunan. Os glicwn ni fan hyn, enghraifft ar Demi a mewn fan hyn, mae'n y fodd o rannu gyda bobl eraill. Fe welwch chi ar y dde gyda chi tu allan o'r sgrin dy fi ymddeiriadau bod yna pethau fel Twitter yn ddangos a nifer o siample eraill o rannu. Cwbl o sylwadau o ran y defnydd yn ysgol ni, dywedodd yr adran gerdd bod y bechgyn wedi perfformio'n well nag arfer. Am beth bynnag reswm, oedd y disgyblion hefyd yn hoffi'r ffaith eu bod nhw ddim yn gorfod sefyll o flaen y dosbarth yn chwarae offeryn a pawb arall yn gwrando, oedd yn gwneud i nhw fod yn nerfus, fel hyn nhw'n gallu marfer a recordio pan maen nhw'n barod. Yn yr un modd gyda'r ieithoedd tramor modern, maen nhw'n hapus iawn gyda pha mor effeithiol yw ran cyflymder, ond hefyd bod y disgyblion yn gallu marfer a recordio pan maen nhw'n barod gyda iPad o'i blaenau nhw. Mae'n debyg hefyd bod y plant mwy a swyl yn teimlo'n fwy cysurus ac yn perfformio'n uwch nag arfer. Felly, Audioboo, mwynhewch yn gwbl rhad ac yn ddim ac ar bob math o ddyfais. Pob hwyl!